بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, вай кхолла а кхоьллина кхобуш кхиош волчу волу Дала, иттакъуллахӀ, Делах кхоьруш хилалаш шуна боху. Ай Дала бохург деш, ма де бохург Ӏаддуьтуш. Ва къулу къавлан садида, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалаш. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. АллахӀ Дала къинош гечдийр ду шу. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан элчана муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана, масалан, хӀокху чохь болчаьрга ас хаьттича, цхьа лоьра дарба оьшуш хӀума хаьттича, соьга жоп лур дерш кӀезиг хир бу. Нагахь санна сайна цхьа строительствехь хӀума юттуш, цхьа болх беш, говзалла оьшуш ас хаьттича, суна жоп луш берш кӀезиг хир бу. Амма динехь ас хӀума хаьттича, дукхаберш хӀокху чохь ша-ша ала гӀерташ вистхир ву. АллахӀ Дала хӀун боху? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала вайна билгалдоккхург хӀун ду? И хьарам долуш долу хӀума шен даржашца билгалдаьккхина вайна. Уггар хьалха «къул иннама» аьлла, адатул хьаср, иннама цхьа доза тухуш аьлла. «Иннама хьаррама Раббиял фавахьиша». Ай и хьарам дала, и хьанал дар хӀума АллахӀ Делегахь ду иза. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега хьарам ду хьуна я хьанал ду хьуна аьллачу бен я аьлла а дац иза. Иннама адатул хьаср ю. «Иннама хьаррама Раббиял фавахьиша», ал-фавахьиша АллахӀ Далла ца дезаш долу массо а гӀо хӀума ду иза, вайна вай дагца ца дезаш долу, гӀо хеташ долу хӀума ду-кх фавахьиш. Зина, зина санна, и санна долу хӀума хьарам ду хьуна, боху АллахӀ Дала. Юха цул тӀаьхьа цул чӀогӀа хьарам дерг боху АллахӀ Дала: «Вал исма вал багъя», аьлла. Исма ахь хьайна деш долу зе ду. АллахӀ Далла Ӏеса а хилла, хьайна зулам деш ву хьо, исма хьуна дехьа долуш дац. Амма а багъя бохург хьуна хилла ца Ӏаш, нахана дехьа долуш ду иза. «Би гӀайрил хьакъ», аьлла, цундела АллахӀ Дала, хьан бакъо йоцуш аьлла, ахь цхьа нахана зе дар, ахь цхьа нахана зулам дар, хьо цхьа нехан хьакъана тӀекховдар, иза хьарам ду хьуна, боху цо. Цул чӀогӀа хьарам дерг хӀун ду хӀокху аятехь дуьйцучу хенахь: «وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا». АллахӀ Делаца накъост декъашхо лацар ду иза. Хьо кхоьллинарг АллахӀ Делий волуш, и Делий воцуш кхечунна ахь АллахӀ Далла деш долу лолдар, иза ширках ду. АллахӀ Дала ца дезаш долу хӀумах ду иза, даккхий къиношах, уггар доккха къиношах доккха къа ду иза. Делахь цул доккха хӀума дуй те аьлча, цул доккханиг хьахийна хӀокху аятехь: «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون», аьлла. Делан хьокъехь аш шайна ца хуург дийцар аьлла. ХӀара «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون» аьлча, кхузахь буьйцуш берш мушрик наххий, ахӀлул китаб бу, хӀунда аьлча насараш Ӏийса ибнуллахӀ аьлла, Ӏийса пайхамар Делан кӀант ву аьлла, яхӀудаша Ӏузайр ибнуллахӀ, Ӏузайр Делан кӀант ву аьлла, мушрикунаша «الملائكة بنات الله», малаикаш Делан йоӀарий бу аьлла. И санна долу хӀума ду кхузахь лууш дерг. Делахь и сиякъера хьаэцна вай вайна юкъа дилча, Делан хьокъехь, Делан динна хьокъехь вайна ца хуург дийцар ша дерриге юкъадоху хӀокхе. Мегар ца хилар иза. ХӀунда аьлча вай дуьххьара дӀадолуш шена «إنما» аьлла АллахӀа дӀадолийна хӀара, ая и бакъо ерг, хӀара хьанал ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна аьлла бакъо ерг АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. Цундела Ибн МасӀудас аьлла: «من علم فليقل», боху цо. Шена хиъна нагахь санна билггал хаьа цунна, олийла цо. «ومن لم يعلم فليقل الله أعلم», боху цо. Шена ца хиъна, боху цо, тӀаккха а олийла цо: «الله أعلم», Далла дика хаьа, алий. Айя, Ӏад тӀе бохург ду-кх иза. «إن من العلم», боху цо, «أن تقول لما لا تعلم الله أعلم». Ӏилмах ду хьуна, хьайна ца хуург ахь ца хаьа аьлла, Дала хаьа иза аьлла хьо Ӏад иза ду хьуна Ӏилмах аьлла цо. Делахь вай хӀун до? Вайна хетарг а, хууш хӀума доцуш, массо а агӀо, массара аьлча-м нийса хир дац, дукха болчара вайна ца хуург дукха дуьйцу вай хӀокху динна хьокъехь. Амма кхидолу хӀуманашна хьокъехь хетча, Ӏад дӀа вай. ХӀара дин коьрта хӀума ду, хӀара дин АллахӀ Дала хӀокху динна хьокъехь мел аьлла долу хӀуманна жоп дала дезаш ду вай. ХӀокху динна хьокъехь вай цхьа хӀума олуш делахь, АллахӀ Делера, Делан Элчанера куьг таӀош ду вай. ТӀаккха цунах жоп дала деза вай. Цундела олуш долу хӀума билггал Ӏилма хилча бен ала йиш йолуш дац иза. И манхӀаж, и масал хьагайтина вайна пайхамара, и масал хьагайтина вайна пайхамаран асхьабаша. Вай тидо йича, пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, жуьгтий тӀебехкаш хаттарш дохьуш, кхо хаттар ду, и кхо хаттар хӀинца дуьйцур дац вай, уьш муха хилла, хӀун хаттарш дара аьлла. Делахь иза кхаа хаттарна пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шега хатта ма-хеттана, суна хаьа аьлла жоп ца делла, ша кхарна жоп лур ду аьлла цо. Шена ца хуу дела, шена цу хьокъехь вахьйи доьссина доцу дела, АллахӀ Дала шена хаам бина боцу дела. Делахь 15 дене ваьлла иза, жоп ца луш, шена и вахьйи даллалц. Пайхамаран асхьабаша шайна цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, пайхамаре хоттуш хилла, цундела дуккха аяташ карадо вайна: «يستفتونك في النساء، يستفتونك، قل الكلالة», масалан, калала хьокъехь, ниса хьокъехь, «يستفتونك» бохург ду, хьоьга фатва доьху цара, хьоьга хоьттуш бу уьш, «يسألونك», хьоьга хоьтту цара, «عن الأنفال», анфал хьокъехь, хӀунда ю иза, «يسألونك عن الأهلة», бетташ хьокъехь хоьтту цара хьоьга. Шайга хеттача, тӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, жоп луш хилла, маца луш хилла, АллахӀ Делера вахьйи шайна деанчул тӀаьхьа. Шайна хетарг дуьйцуш ца хилла. Иштта хьаамина ду иза пайхамаран асхьабашкара, пайхамаран тӀаьхьабогӀуш болу табиӀинаша, пайхамаран асхьабашка хоттуш хилла, цундела Ибн Ӏаббасе шен мутаӀеламаш хилла, Ибн МасӀуде шен мутаӀеламаш хилла, цундела Мадрасатул Мадина, Мадрасатул Макка бохуш яа ю уьш, хӀорамма шайга шайн хьехарчо аьлларг, цо делла долу фатва бен хьокъехь жоп луш ца хилла. СаӀид бин Джубайр табиӀинах ву иза, воккха Ӏеламстаг ву иза. ТабиӀинах уггар гӀоле хаьий те аьлла, воккха Ӏеламстаг хилла иза. Ибн Ӏаббаси мутаӀеламашах цхьа мутаӀелам ву иза. Шена хаттар Ибн Ӏаббасас делча, хӀоккхахь СаӀид бин Джубайр ма вара шуна хатта аьлча, и СаӀид бин Джубайрас хьо дийна волуш ша муха лур ду жоп, боху цо. Тахана вай дукха атта ло и жоьпаш, атта ло вай, вайна ца хуург дукха дуьйцу вай. Вай, масалан, масалаш далийча, вайна юкъахь лелаш долу хаттарш а, дуьйцуш долу хӀуманашах. Вай цкъа хьалха, вай пхьуьйра ламазехь цкъа дийца а дийцинехьара, хӀинца масал даладо вай хӀокхунна. Ӏилма шорто йолуш ду. Ӏеламнех хилпало йолуш хӀума а ду, Ӏеламнех барт хилла хӀума а ду. ХӀинца вай дуьйцург хилпало хилла хӀума ду. Делахь цхьаболчара и цхьа хӀума хьаоьцу и бен дац моьттуш, цуьнан дуьхьал дерг и дича гуттар а иза бехвеш, цуьнан цхьа цӀе а кхуллуш хӀума леладо вай. Масалан, вай ламаз тӀехь пӀелг айбар олу вай цунах. И пӀелг айбар хьал ду вай, пӀелг ластабар хьал ду-кх вай. И ластабар вайн ма-хаъара, дуккха а болчарна дезаш дац иза. Бехк бац. И хӀунда бац иза билгалдоккху шуна. И пӀелг айбар хьокъехь даьхкина долу хьадисаш, цхьана хьадисехь «насаба саббаба» аьлла ду. Насаба бохург хьала а айбина сацабар ду. ШолгӀа хьадисехь «ашара» аьлла ду. Ашара бохург хьажбар ду. Ластабар дац цигахь дуьйцуш дерг. КхоалгӀа хьадисехь «рафаӀа», айбар цо аьлла ду. И айбар бахьана ихлас ю цо билгалйоккхуш, Дела цхьаъ хилар гойтуш билгалдоккхуш ду аьлла Ибн Ӏаббас, и хӀунда айба аьлча. ХӀара хьадис хьаьнгара дийцина ду? Вай хьадис даӀиф дерг хуьлу, вай хьадис сахьихь дерг хуьлу. Вай хӀинца дуьйцуш долу хьадис сахьихь дерш ду. Сахьихь бохург ду, нийса ду-кх иза. ХӀара нийса дац ала йиш йоцуш. Ӏасим бин Кулайбаса шен дегара дийцина хӀара, цуьнан даса Ваил бин Хьаджарегара дийцина ду хӀара. И массара а дийцина долу зӀе цхьа зӀе ю. Уьш дийцинарг 12 ву. Царна юкъахь ву, масалан, Суфьян бин Ӏуяйна ву, тӀаккха аш-ШаӀби ву. И санна болу мухьаддисунашах болуш болу баккхий Ӏеламнах бу. Цаьрца цхьаьна ву Заид ибн Къудама бохуш, тоже цхьа мухьаддис ву иза, сикъа волуш, тешаме волуш. И хьадис хьадалийна болуш ша берриге а бу тешаме, цхьаллиг вара цхьана ала хӀума дац вай. Делахь 12-м и хьадис дуьйцучу хенахь хьала айбар аьлла хьахийна ду, Заид ибн Къудамас, изза зӀе ю цо йийцинарг, делахь «раайтуху юхьаррикуха», ластош гира шена аьлла хьахийна цо. И санна долу хьадисах хьадис Ӏилманча шазз аьлла цунах. Шазз бохург гӀийла хьадисаш, слабый хьадисаш юкъара цхьа термин ю иза. Цхьа дош ду иза. Шазз бохург хӀун ду? Тешаме болчу нахана хилпало еш, тешаме волчу стага аьлла долу хӀума ду-кх иза. Дукха 12-на хилпало йина цо оцу меттехь. 12-м аьлла доцург аьлла цо. Цундела шазз ду. Шазз бохург лугӀатехь цхьана тобанах дӀа а къаьстина ша валар ду. Хьадис Ӏилмангахьа ас хӀинца аьлларг ду. Цхьаболчара иза шазз ду аьлла, и дукха болчара аьлла иза. Шазз хилча, значит, иза слабый хьадис хуьлу, гӀийла хьадис хуьлу иза, Ӏамал ян йиш йоцуш. Вукхара зиядату сикъа аьлла цунах. Зиядату сикъа бохург ду, хӀара тешаме ву, вуьш тешаме бу. Иза тешаме болчу наха аьлла долу хӀуманна тӀе кхин цхьа керла хӀума деана-кх тешаме волчу стага. ТӀаккха иза къобалдийр ду вай аьлла, ластош бу иза аьлла, и суннат ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Хилпало ю-кх цигахь тӀаккха. Вай хӀун до? И ластош бу аьлла долу хӀума хьалаьцна леладо вай, и ластош бац бохуш болу дукха болчу Ӏеламнаха аьлларг Ӏаддуьту вай, массо а вайна гондахь болчу наха и лелош дацахь. «Куну маӀал жамаӀа» ма аьлла вайга Делан Элчано, жамаӀатца хилахь аьлла. И массарна а хилпало еш, маца лелор дара ахь иза? Массарна а хилпало еш лелор дара ахь иза? И массара а лелош дерг нийса а доцуш, ахь лелош дерг нийса делахьара. Делахь и массара а лелош дерг нийса ду, дукха болу Ӏеламнаха аьлла ду иза. Ахьмад бин Хьанбалс олучу хенахь: «هل يرفع إصبعه في الصلاة أو في التشهد؟» Иза теттахь доьшучу хенахь пӀелг ойбар буй аьлча, «نعم، شديدا», аьлла цо. Гуттар чӀогӀа ву ойбуш аьлла, лакха ойбар бу аьлла цо. Иза хьалоций лелош берш бу вайна юкъахь. И нийса дац ца боху вай иза. Ша нийса ду иза, хӀунда аьлча и аьлларш Ӏеламнах бу. Делахь и нийса хӀунда дац вукху агӀо даьккхича, массарна дуьхьал долуш хӀума долу дела, массара ца лелош дерг долу дела иза. Цхьа хуьттаренош лело езаш яц вай, Ӏилман шорто ю. Цундела АллахӀ Дала: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла, шайна ца хуург хуучуьнга хатта аьлла. И санна долу хӀума хатта Ӏеламнах бу вай. Ӏеламнаха билгалдоккхур ду иза, вайгахь Ӏилма доцуш, я вайна хууш Ӏарби мотт боцуш, вайна Ӏарби маттахь хууш йолу, хаа езаш йолу къаваӀидаш, правилаш хууш йоцуша, вай бакъо яц интернет тӀера Ӏилма хьаэца. Нагахь санна вай цхьа университет яьккхина, цхьа Ӏилма довза дуьйладелла вай делахьара, тӀаккха интернетах пайда оьцур бара вай. Интернет оьшуш хӀума ю иза, пайда эца безаш бу цунах. Ши юьхь йолу хӀума ю, пайда бу цигахь, зе ду цигахь. Делахь Ӏилма доцчо зе дукха до цунах, Ӏилма долчо пайда бийр бу цунах. Делахь важа агӀо ю вай. Шуна массарна дуьйцуш хеза Лайла Мажнун бохуша цхьа байташ. Лайла зуда ю, Мажнуна таг ву. И Лайла дукха чӀогӀа езарна хьераваьлла хилла иза. Мажнун олуш хилла-кх цунах. Ма хьераваьлла хьо, иза безамо талхийна хьо олий. Иза ламаз деш болу цхьа нахана, уьш ламаз тӀехь болуш, царна хьалха дехьаваьлла дӀавахана-кх иза Мажнун. Шаьш ламаз дина бевллачу хенахь, ахь хӀун до аьлла цара? Хьо тхуна хьалха дехьа а ваьлла, дӀа ма вахара аьлла, тхо ламаз деш долуш. Ва дера ца вахана хӀара ву-кх ша-м. Ша-м ца вахара аьлла цо. Вахара хьо аьлча. Валлахь, аьлла-кх цо, ша и Лайлан ойла еш, шен шу гина ма дац аьлла, ламаз деш. Шена дагахь и Лайла йолуш санна, шуна дагахь Дела хиллехьара, шуна ша гур ма вацара аьлла. И АллахӀ Далла тӀе гӀита езаш ю и ойла. И шена уллехь волчо муха до те и ламаз, цо хӀун до те бохуш, уллехь болчаьрга хьежа дезаш дац вай. И шолгӀа агӀо ю вай. ТӀаккха барт хир бу вай, тӀаккха маслахьат хир ду вайна юкъахь. И цхьа масал дара. ШолгӀа масал, вай хилпало йолуш хӀума ду хӀара Ӏеламнахана юкъахь. Зудчун аз Ӏаврат ду я Ӏаврат дац? Ӏаврат бохург ду. Масалан, المرأة عورة аьлла-кх элчано. Зуда ша дерриге Ӏаврат ду-кх аьлла. Значит, хьулъяла езаш ю-кх иза. Юьхь, куьйгаш йоцург кхин хӀума ган йиш яц-кх цуьнан. Иза сецна хӀума ду, цигахь хилпало яц Ӏеламнахана юкъахь. Тахана цхьа гуттар а цхьа цомгуш наха дуьйцуш дерг доцург. Амма цуьнан аз Ӏаврат ду те, хаза йиш йоцуш, я Ӏаврат дац те аьлча, хилпало ю, дукха болчу Ӏеламнаха Ӏаврат дац аьлла иза. Цхьаболчара ду аьлла иза. ХӀунда? ХӀунда дац и Ӏаврат? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا», аьлла. Мегаш доцург хӀун ду? «فلا تخضعن بالقول», ай خضوع في القول, хьайн аз гуттар дуттадина, гуттар хаздина, хьайна тӀе тидо яхийтархьама, хьайга дика ладогӀийтархьама, ахь хьайн аз, зудчо бохург ду вай иза, и аз цо хуьйцуш далахь, и ду и мегаш доцург. ХӀунда аьлча цуьнан тӀаьхьа ма боху АллахӀ Дала: «وقلن قولا معروفا», делахь дика дош алалуш. АллахӀ Дала дика дош, пайденна дош, хаза дош ала эр ма дац, нагахь санна цуьнан аз Ӏаврат далахь. Нагахь санна цуьнан аз Ӏаврат далахь, Ӏайшас эр ма дацара, Дала къинхетам бойла ансари зударшах, иза динехь долуш долу хӀума довза, иза эхь хетаро юха оьзош бацара уьш аьлла. Эхь хете ца Ӏара уьш, Делан элчане хаттара цара, массо а хӀума шайна хаа луург. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа де билгалдоккхур дацара зударшна, нагахь санна церан аз Ӏаврат далахьара. Пайхамаран асхьабаш Ӏайше хоттур дацара хӀума, нагахь санна зудчун аз Ӏаврат далахьара. Я пайхамаран асхьабаш кхиболу зударшка хоьттур дацара хӀума, нагахь санна церан аз Ӏаврат далахьара. Ӏаврат ду бохучара лоцуш долу далилашах царах цхьаъ азан дан ца мега зударшна. Ца мега дера азан дан. ХӀунда аьлча азан дечун аз хийца ма хуьйцу цара. Аз айба деза церан шайн, мохь бетта беза церан. Ицу меттехь массо а ма бац ийман долуш, дегнаш долуш. Цундела АллахӀ: «فيطمع الذي في قلبه مرض», шен даг чохь цамгар йолчунна дага хӀума догӀур ду ма аьлла. И санна цамгар йолуш нах дуккха а болу дера, азан ма де аьлла зударшка. Амма вообще уьш бистхила йиш яц бохург, иза нийса дац. Вай хьуьжарехь доьшуш зудабераш ду. Къуръан доьшуш бу уьш, Къуръан Ӏамош бу уьш, пайда бу цара бийриг. ХӀан-хӀа, боху цхьаболчара бахка а баьхкина, шуна мегаш ма дац Къуръан деша, аз Ӏаврат ма ду. ХӀунда дац церан аз Ӏаврат? Хьо телефон чухула цаьрга буьйсанна къамелаш дечу хенахь ма ца хуьлу церан аз Ӏаврат. И Къуръан доьшучу хенахь хӀунда хуьлуш ду церан и аз Ӏаврат? Дац. Делахь а, оьшучохь, ца оьшучохь шайн къамелаш дан ца деза цара. Шаьш къамел дечу хенахь шайн аьзнаш тодеш, хаздеш дийла ма ца деза цара. Амма церан аз Ӏоврат ду бохург дукха болчу Ӏеламнаха дац аьлла хилча, вай и ду бохучу нахана юкъахь и дегнаш цу шеконаш кхийса езаш яц вай. Вай дуьххьарлера аяте вай юхадехкича, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала уггар хьарам хӀуманна дагардинарг: «أن تقولوا على الله ما لا تعلمون», шайна ца хуург аша Делан хьокъехь алар ду аьлла, хӀара Делан динан хьокъехь вайна ца хуург ца дуьйцуша, хуучаьрга хатта а хаьттина бан ала ца деза вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.